Mohi ya kgabane wa Sesotho Sermons and Programs. Ntumelle ko dumedise ka lebaka la lebitso le letle, lebitso le leholo la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Lebitso la ka ke Kwantlane Molefi, ke karolo ya moifo wa bohlophisi ba lenaneo lena la Sesotho Sermons and Programs. Ke sebetsa hammoho le ntate Thapelo Letete, ntate Seiso Mokuditi le ntate Moribe Lethapa. Mme ke hua madume ke le mona le wa Thamai Maseru, ke na le ntate Moshe Ntsoele. Mme ntate ke kopa hore o dumedise babuhi. Ke a le dumedisa babuhi ba kgabane hohle mo le leng wa teng. Bitso la ka le se le hlalositswe. Ke nna Moshe Ntsoele, moruti wa motseng. Ke itse morao mona thu se ka ke re motseng ke re sebaka. Jwale ke mosia ka seboko. Ya dumetseng ho Jesu Kriste. Ke a leboha. Amen. Mehe sabateng sena se setle sa morena ntate Ntsoele ke yena ya tlatla a re robela bohobe ba letsatsi. O sa ila a sebetsa ka makgetlo a tsheditse bosebeletsi bona ba rona, mme re dumela ruri hore le kajeno morena o tla mo sebedisa. Ke tlo tla ke etsa thapelo ntle le tshenyo ya nako e le hore ke tsebo mo siela dithapo tsena a mathe a kene ka lehodimong a re fe tse tshotsweng ka teng. Ha re etseng thapelo. Ntate Modimo re a leboha ka lebaka la mohau o ho Jesu Kriste ntate o le molemong wa rona bohle. Pele o tsohle re kopa tshwarelo ya dibe ntate ya halalang. Mohlanka wa hao ke enwa o tlotla a beha ditaba tsa hao ntate ya halalang. Nka taolo bokong ba hae o bo tjhorise, o nke taolo dipoinameng tsa hae hore tsohle tse theohang di hlaha bokong di ke di fete hantle Modimo wa rona, mme di ya ditsebeng tsa bao Modimo wa rona o hlophisitseng hore ba tle ba di utlwe. Re kopa hore ntate o be le rona bohle ba tlang ho mamela ditaba tsena, mme kaofela ha rona mmoho le moreki wa ditaba tsena o fe tshokoloho ya nnete hore di re fetole, di tle di fetole dimelo tsa rona e le hore mohlang o hlahang ka maru ntate ya halalelang le rona re be re le teng. Re kopa o be le yena, o be le babuhi, mme ntate o be le kereke ya hao lefatshe ka bophara, o e tlamanya hangwe o e fe bongwe ka lerato la hao ntate ya halalang le nnete ya hao Modimo wa rona. E ba le rona nakong ena ka Kriste Jesu mmoloki. Amen. Amen. Mme jwalo ka mehla mohi ya kgabane, ke se ke re o ko nke sebaka sa hore video ena mono le boteng la hao la Facebook kapa kanaleng eno ya hao ya YouTube o bo so o klika share, wa rolele ba bang bao ile metswalle ya hao maboteng ana mabedi ba tle ba bone le bona ba iphumanele molemo. Mme jwalo ka re supi ka mehla mo e bang dipotso di teng, bontsha ka hore o ngole le boteng la Facebook kapa kanaleng eno ya YouTube o botse dipotso, le mo e bang hona le ditlhoko tsa thapelo tse kgethehileng le tsona ka tsela e tshwanang di supe e le hore ba tle re sebetsane le tsona ka mohau wa morena. Ha ke etsa tjena ke siya dithapo tsena le ntate Moshe Ntsoele hore a fetise tsa lehodimo. Morena a be le wena ntate, mme a be le lona babuhi. Amen. Hallelujah. Ke a le dumedisa ka lebitso le matla la Jesu Kriste, mmoloki le mopholosi ya tlang haufinyane, mme a re tshepisitseng. Ha o ka bala bukeng ya Yohane kgaolo ka 14 temana ke a pele o la beha mantswe ana ore pelo tsa lona di se ferekane
dumelang ho Modimo le ho yena le dumele. Mme a tshepisa hore meaho e mengata ka tlung ya ntate wa hae. Hoja ha o jwalo a ka ba re boleletse, o ya tsamaya ile go lokisetsa bodulo. Mme ha ke tjho tjena ke ne ke re ke dumedise ke tlhalose ke Moses Ntsoele ke mo siya ka seboko. Mme ya ntswetseng ke Mokwena wa Hamodibedi, ke moradi wa Mputlane wa Makeka. Ntate ya ntswetseng mai yena ke moradi wa Madleke wa Kampande ha Tjhaka mane KwaZulu Natal. Dilemong tse re sa di tsebeng kwa nna ntate o kutung kwana hwane hlahile ka 1904. Jwale ke tlotla ke beha taba tsa bohlokwa hoseng ha letsatsi la kajeno Sabateng se setle. Le hlokometso lefatshe lena le ya bofelong, mme ha le ya bofelong ke kopa hore masala ohle a mametseng ka motsotso wa hona jwale ke ba hopotse hore Jesu o tlatla ka tsela ya mofuta ofeng. Mme ya pele ke batlang ho etsa ke hore ke le balle ka ho tshelolo kgaolo ke ya borobedi, hwane sehlooho sa taba se re temana ya pele itse hobane konyana e manolle tiiso ya bosupa ha khutsa ha re tu lehodimong ka motsotso o ka fihlang bohareng ba hora. Mme hona ha ho etsahale fela ha e se ka nako eo Jesu yena a se a etswa ka sehalalisisong. E ne le ka di-22 tsa October 1844 ka nako ya lehwetla hodimo kwana in the Northern Hemisphere. Ha ho no etsahala hore batho ba bokane ka bongata ba dumela hore Jesu o ya tla kgetlo la bobedi, kanthe o tswa ka sehalalisisong o ya ka sehalalelong o ya ka sehalalisisong. Mme e sale o tloha ka nako yona eo mahlo a lebeletse ho tla ha hae la bobedi. Hwa jwale re tseba ha jwale tjena hore Morena Jesu seo a se etsang lehodimong ha jwale ke bobuelelli. O ka hara a Supreme Court, Palace of Justice, moo a buelella motho e mong le e mong ha jwale. Jwale empa o ile a re jwetsa ka ho Luka 21, a re jwetsa ka ho Mateo 24, a re jwetsa ka ho Isaiah, a re jwetsa ka dipesalemeng, a re jwetsa le ka nako ya Enoko ha na nkela lehodimong. A bonela dintho tse hole mane, a bona ha Moshe a mo hlwisitse hodima thaba ya Horebe, a mo shebisa lefatshe, a ba bona le bofelo ba tsona kaofela ha tsona. Ya ba ka nako e nngwe le yena o fihla bontsha barutuwa ba hae bofelo ba lefatshe. Empa takatso ka nako ena e kgutshwanyane e ke tlo e etsa ke hore re tlo shebisana hore Morena Jesu ha ntse a re buella tjena ho na le nako eo ya ditlhoriso ha ntse di wela la tswa mafatsheng a mang ho so hobe ho thata. Re bona bophelo bo makatsang matsatsi ana, bana ba tswile taolong, ntho engwe le engwe e tswile taolong, melao e tswile taolong, kore Jack and Jill ntho engwe le engwe e tswile taolong. Empa seo rona re se hlokang ke hore na ebe ho tleng ha Jesu hantlentle ho tlo etsahala jwang. Jwale ke ka ho mona ke balang mona ke reng ho itse ha khutsa ha re tu lenyoloi, ha khutsa ha re tu lehodimong
ka motsotso o ka fihlang bohareng ba hora ko ho bolela hore lehodimo ho na nako eo le tlo khutsa ka lona mme ha le khutsa ho tla senyeha ho sa dilwa jwale ke kopa hore ke bele hape ke bale ditemana tse ding hape tse seng kae mona ke tshenolo kgaolo ke a 19 temana ke a 13 e bale ka tsela mofuta ona o apere seaparo se takilweng ka madi mme lebitso leo a bitswang ka lona ke lentswe la modimo makgotla a lehodimo a mo latela a kaletse dipere tse tshweu a apere line e ntle e tshweu e hlwekileng Saole e bonahala e tswa molomong wa hae a tle a otle ditjhaba ka yona o tla di alosa ka leri la tshepe mme ke yena ya tla hatisa sehatelong sa veine ya bohale le kgalefo ya modimo o matla ohle mme o na le lebitso le ngodilweng seaparong le seropeng sa hae le reng morena wa marena musi wa babusi kopa tshwarelo bamamedi Jesu ha re betse re bala hape mona ka o tshenolo kgaolo ka 20 ya motho o mong mme ke lakatsa hore ke le bete maneng ya bone mona ere modimo o tla hlakula mekgwa yohle mahlong a bona mme lefu ha le sa tla hlola le ba teng mme ha o sa tla hlola ho eba le maswabi le ha e le ho bokolla kapa bohloko hobane tsa pele di fetile jwale ya dutseng troneng a re bonang ntho tsohle ke di etsa tse ntjha a ntore ho nna ngola hobane dipolelo tseo di tihile ke tsa nnete a ba re ho nna ho phethehile ke nna alpha le omega it is done ho phethehile Jesu ha ntse le ka sehala disiso ho fihla nako eo lefatshe le tswileng taolo completely le silafetseng mahlo a modimo a nyonya ho sheba dipolao bohlola botawa leshano botswa bohlaswa dikgoboso dintho tsohle tse makatsang sebe banna ba nyalana basadi ba nyalana ditshila di tswela hodimo motho a nka le sebete sa ho nyalana le pere motho a le sebete sa ho nyalana le dolphin motho a le sebete sa ho nyalana le ntja a dog a haunt motho a le sebete sa ho bolaya ngwana ebe o mo kentse tlasa bethe mang tsa go bala hodima hae a sa tse ngwana o tlasa bethe sebete sa ho motho mahlong a setjhaba a hlaya hlwekile empa ntshitse mpa a ikentse ka ntlwaneng sebete sa ho hloyana ha bana ba motho ba ba bolayane e le bana ba letswele sebete sa se ho kenwa ka ho kereke ho etswe manyala ohle ditshila tsohle di etswe ka jareteng ya modimo a re that's enough ho na le sebe se ke sa se tsebeng se o tla se etsahala ha nga se etsahala fela modimo tla re moraka ho nepaetse ha jwale modimo tla re buelella a le ka tempeleng ka sa le leng ka mo o ntse a tswela pele a buelella nna a buelella le wena he batho ba modimo re ka hara sebe re tswetswe sebeng kgafetsa re sitela modimo empa nako yeo ha e fihla eo Jesu ha fihlisa nako eno
modimo o tla re ho yena moraka sena se le disita se mamella ho phethahetse ke mo Jesu a tla ema dipakeng tsa lemati a nkile phako sa hae a beile hafi lehetleng mona a hweletsa ka lentswe le phepa a re ho phethehile ha qeta ho phethehile ha nkga ho sa bona o nka seaparo sa hae sa bobueleng o se beha hantle ha tswela ka ntle manyoloi a tshepahalang manyoloi a phahameng a nka seaparo o a tsamaya o ya sebakeng se kgethehileng ha fihla teng o fihla a phatlaletsa lefatshe it is done it is finished ho phethehile jwale ho bua mantswe ke yana ya silafatsang a tswele pele ka ho tshilafatsa ya lokileng a tswele pele ka ho lokwa ya khopo a tswele pele ka ho khopa mahae ebe ke moo jwale ho lokisetswang ho tlo ho bue puo yane e bueng ka mona e reng ka nto bona ha morena a bua ho thwe ke yena morena wa marena ke yena mobusi wa babusi o bewa tironing mme ka nako yona eno ho phatlalletswa lefatshe lohle on planet Earth lefatshe le a utlwa hore ho na le ntho nngwe e tsitsingehang ke hobane jwale Jesu ka nako eno ha bua a etsa a phosa mantswe a phomola hanyenyane a fetisa ditaba tsa hae lefatshe ho tswa ka hara dinaledi tsa makolobe ho kirietsa ho ya tlase a re ho phethehile jwale hwa kititsa ho fa kiti dintho tsena tsa lefatshe kaofela ha tsona le a bona hona dintho di etsahala jwang ebe jwale ha qeta o ntsa bua hape ho fihlela jwale bana ba modimo ka nako eno ba ditoronko kereke di kwetswe more especially ena ya masala e tla be kwetswe le tse ding tseo di tla hanana ha o kwala letsatsi la sabata e tla be di re hona ho etswang ha se hona ka nako eno bana ba modimo ba etsa ntho tse bohloko ka ho fetisisa ebe lentswe le ya phahama le ya tswa ka hara trone ya modimo le re ho phethehile Jesu ho letsatsi le re sa le tsebeng o a nkuwa o iswa mane tironing o fihla a bewa teng ho thwe meqhaka e dinaledi tse ngata e bewa hodima hlooho ya hae jwale wa hweletswa ho thwe ke yena morena wa marena ke yena kgosi ya dikgosi ka nako eno diplanete tsohle tse sa welang sebeng di tlatla di kene di tlo shebella nthwena seema se sekanakana hobane Jesu ha no tla a sa bewa King of Kings Lord of Lords o tla tlameha a tle e le mobusi wa mabusi ebe modimo ka sebele sa hae o fihla a mo fa borena bohle a mo fa the kingship yohle ya the universe jwale a re ngwanaka ke rolela ntho engwe le nngwe ho wena jwale wena tsamaisa o di entse tsohle o shwetse ntho e bitswang motho mme o ile a shwa wa lwantsha diabolosi wa mo hlola ha o qeta mo hlola jwale tsamaya jwale o theohele on planet Earth o nkukela bana ba ka ba tle kwa bo ntate le bomme ke tlile mona haholoholo ho bontsha hore Jesu ntho a tlo thewa ka yona ha e soka ba e bona phipita ya manyoloi mpipetsi ya se lehodimo kaofela ha be lehodimo le tla khutsa le re tu just imagine dropong yo le ho yona ka le matsatsi drop e be khutsa kaofela bana ba sea ntho e nngwe e setse motho e mong morao ho khutsa ho rutuka ka tropo ka matsatsi a supileng o bolela tlebele bodutu bo bokaka ka tsela yena e tlang on planet Earth e tlo lata bana ba modimo tshelo kgalo ya pele kgalo bosupa e re bonang o tla ka maru mme mahlohle a tla mmona bane ba mo etsa hampe diketeng tse pedi tsa lemo tse fetileng
ba tla mmona ka mahlo a bona ha ba letse ba mo soma ba bua ba re o pholositse ba bangata yena o se tle o ipholosa ba tsitsinya dihlooho ha ba feta pela hae ba nka leqala ba mo tshwarisa lona ebe jwale ba khumama ba mo mokara tsatsi leo ntho eo ba tla e bontsha ha ba ne ba etsa ketso ena Pilato ena ka boyena o tla bona ha shapa Jesu ha qeta hlape matsoho Herota le yena o tla bona ketso ena e madimabe a ileng a etsa ho Jesu ke ka hotho mahlo ohle a tla mona le ba mo hlabileng ba tla mmona mme ba tla swaba ka baka la hae ha Jesu a theoha ka dimilione sextillions tentillions ntho e ngata fela ya manyoloi ha ko fe yona e tla be le ntho ya mofuta ofe ka pele ho yena ke manyoloi a dimilione tse 200 a kaletse thepa ya lehodimo e tlo lwantsha diabolosi bane diabolosi lena o tla leka ho rakalla ho thwe di-missile tsohle tsa lefatshe di tla face towards heaven ha Jesu a etla ba tlo tla bona hona Jesu yena ya tla ka mokalla jwang ha Israel ile ga mo tshwara ga mo kwalla ka lebitleng what more hona jwale tjena re ka nna ga etsa ntho eno ile hona jwale ba more advanced re na le di-missile tsa mefuta Russia ile na le sebetsa se sotse ke Saturn 2 jwale re tla bona hona o tla e fota kae ntho ena re tla bona hore bona Jesu re tla mo kalla mona bohareng mona morena Jesu ke manyoloi a mangata bona a nkile diaparo tsa tlo apesa batho bohle ba ka mobung batho bohle ba tla ba phela ka nako eno nyeu batho bohle le palo yane ya 144,000 mokgethwa the parliament itself mokgethwa wa lehodimo 144,000 ba tshekehile e re ka mora mone Johanna Mosenedi o ya ka bona buya nna ke re haeba ke le siko 144,000 buya ne mone ke le teng for sure ngwana se ke a go kgothatsa moloi tsela tla ba le teng mone buya ne mo ke ka ho ke tlesa le mo sa Sesotho programs and sermons so ngwana se never give up na go se atametse le Jesu a tlanka yona jwale e re ka mora ho mono ebe manyolo yana pipita billions of angels ho tloha nakong ya tshimoloho ho tloha ho Abele wa pele ho tla fihla to the last person ka nako eno bana ba modimo ba bang ho tla bontse o engwe mabitleng ba thelola fatshe empa jwale trumpet ha selle e tla stopa nonsense e thong le nngwe e be ntho di emetsi ha Jesu a etla ka mora ho manyolo yana mangatana jwale ke bana ba mo Jesu a dutse matoroneng ho na le boetse di tse di etsa Jesu ga feta 24 hours a jwetsa Jesu o ya halalela dibupua tse tshabehang tse mahlo a potileng dihlooho tsena tsa bona enngwe ka re lengau enngwe ka re tau enngwe ka re motho it's a mess up ya banna bana ba tshabehang bupua tsena tse kgolo tse matla gigantic beasts di jwetsa Jesu di na le molomo di jwetsa Jesu di na le mapheo di jwetsa Jesu hore o ya halalela pela Jesu hape ke manyeloi a dikerebime le disarafime a jwetsa Jesu o ya halalela ba mo jwetsa ba re Jesu o ya halalela ba jwetsa Jesu time and again Jesu o ya halalela ke baholo ba 24 ba jwetsa Jesu o ya halalela Jesu o ya halalela Jesu o ya halalela ka morago mono go na le banna ba ene le ditholwana tsa lefatshe lena ba bararo ke Elia ke Enoke ke Moshe le bona ba jwetsa Jesu o re ya halalela eo bona ba thabetseng ka ho fetisisa go hobane Elia o tlo kopana le yana tsholang papa Moshe o tlo kopana le moafrikana wa Modiane Midianai a ile mona sidibeng mane ya ba wa monamolela e le mofaro a hwetse katiba ya faro a dutse mono ha Jethro for 40 years
a ntse a ithuta bonolo hobane o na disa dinku tsa Jethro, a disa dinku tsa motho e motsho, mopriest, high priest ya Midian ka nako eno. Jethro moprista e moholo a ile a kwetlisa Moshe, a ba mo nyadisa mosadi wa hae ya bitswang Sefora. This time around Moshe o ya theoha o tla on planet Earth, o tlo kopana le mosadi wa hae mmoho le bana ba hae. Ke tseba pale e ngata ya hore Moshe o ile a sulafaletswa ke bophelo ba lenyalo ke dikgaitsedi tsa hae, a sulafaletswa bophelo ke bana babo, a sulafaletswa bophelo ke ba Israele ya ba Moshe o betse go romela mosadi ena a mo romela khutlela kwana ha habo Midian mo le bana. Elia yana ile ipata ba le Jezebel a ba ke tsa dula ha mohlolohadi ya hantsa ditsa mohlolohadi ya ba ngwana o ya swa. Elia o atla o tlo bona lelapa la hae. Enoch, the great Enoch, a tsamele le Modimo for 369 years, non-stop a tsamaya le Modimo. Mora wa Seta a tsamaya le Modimo. Kgetlong lena Misisi o na beile dilo tse monate, breakfast a bo beile a bo kwaetse go Satana le bua le Modimo, kante monna ha sa tla khutla. O teng ka ga palo yena ena ka morao ho Jesu ke Peter ya manyoloi e nkile ditrompeta e hweletsang ditrompeta hohle mona ba bina. Ho na le palo e nngwe e binang ka melomo ya yona e hweletsang e jwetsang Jesu o ya halalela. Ha ba ntse ba theoha ba etswa ka ho molala, ba etswa ka haro ho makolube, ba theosa ba tsamaya bakeng sa lefifi, ba theosa ba etla lefatshe mona, ba theosa ba feta Andromeda, ba feta hantle in the Milky Way, ba tla ba theosa e ha ba le 50 light years away from planet Earth. Ebe ho etsa dintho tse sa tlwaelehang. Jwale ebe jwale lefatshe le a elellwa e ka hona le ntho nngwe e etsahala lehodimo mane. Ba bona naledi ha ele bosiu ya motshotsholono e tla e tshalametsa e tla lefatshe mona ka mathoko ka mona ho apuwa ha Jesu a etla letsatsi le 68 million miles away from our planet le tla balea le suthetulong ya tsona. Kgwedi e tla balea dinaledi bo Mars, bo Jupiter, bo Saturn, bo Neptune kaofela ha tsona, bo Plato le tse ding tsa tsona di tla balea ha Jesu a etla a tsheka tsela ya hae a etla lefatshe mona. Bo Mercury, bo Venus, bo mphatlalatsane di tla balea, bo dilemela di tla tloha positioning ya tsona ha Jesu a etla. Bo sebapa le maropo di tla tloha in its position ha Jesu a etla. E tla hantsa tla phutlaletsa a etla lefatshe mona a le kae le solstice a eme mane mo a tla bonwa ke America, mo a tla bonwa ke Europe, mo a tla bonwa ke Africa, mo a tla bonwa ke Antarctic Circle, mo a tla bonwa ke Arctic, a tla bonwa Australia, a bonwa hohle dihlekehlekeng tsa bo Samoa, a bonwa in the Solomon Islands, a bonwa hohle le maho le lefifi. Bakeng tse ding e tlabe le bosiu, bakeng tse ding e tlabe le motshehare, bakeng tse ding e tlabe le kameso, bakeng tse ding e tlabe le motshehare ha tali ya ntsha Jesu ha theoha lehodimong mme mahlo ohle a tla mmona. Ka nako eo ka hobane o tla tobane le naledi ena e bitswang planet Earth, hothwe e tla tsokotseha e hodimo le tlase mme lewatle le tla tswa position ya lona le watlaye ka hare ha Jesu a etla. Bana beso ba ratehang, ke mpa ke le fa molaetsa kona wa bohlokwa hore Jesu o ya tla mme o apere borena bane ha e sa tla le sekepe sela, ha sa tla e le mothwane a na tswetswe ka setaleng ka sejelo mane Bethlehem, ha e sa le yane a na patuwe ka lebitleng. Empa ntho e ke ratileng ha ra thetsena tsohle kaofela tsona kubane Jesu o ile a patwa ka lebitleng la thathalasi. Thathalasi ena e bitswang Joseph Ramatia, Jesu o ile a patwa ka moo. Ha ka patwa bokatana o montsha motho enwa ke moreneng ya kgetlo lena ha e tla ka borena bohle e Jesu o tla
ka borena bo leihlo lohle le tla mmona. Bana beso ha di fihle boemong bona ba mofuta ona, ke ne ke leboha ke le jwetse batho ba heso Jesu o ya tla, mme tsela ya tlang ka yona ke e kgolo ka mokgwa o makatsang. Mme ne ke re ha ke santane ke bile tjena ke le kgothatsa ke re bana beso Jesu a tla, ke kopa ke re rapeleng ha re titwatse mahlo a rona ka leba Jesu Kriste ya lokileng, re leba ka tsohle tseo re tsitseng tsona. Mohau wa hao o ko re lekane, re itlwele diatleng tsa hao ka thuto ena ya bohlokwa e re fuwang ke thuto ya masala e ke bona ke se ishwa. Ntate o nthusitse hore ke kgutlisetse hape ho bana ba hao le nna le bohle ba re sebetsang taba tsena seyalemoyeng sena sa bohlokwa mponeng tsena, re itse hore motho e mong le mong a tla utlwisisa hore Jesu morena rona o tla haufinyane, mme tlotlo le poko di tediswe ho wena. Sala le basalang o tlo tsamaya le ba tsamayang, mohau wa hao tlo go lekane ho fihla ka nako e tlang ha o be jwalo. Amen. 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 Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs ruri morena o itlotlisitse hang hape ka taba tsena tse matla go tswa molomong wa ntate Moses Ntsoele. Bona re tlwaetse mmitsa mosuwe, jwale be gona o re bitsa manamane. Jwale ka hona re boka lehodimo ka tsela e kgethileng ka bosebeletsi bona ba hae. Mme o sa a re etseditse thapelo eo e neng e kwala karolo ya thero, empa ke tla boela ke etse thapelo e kwalang ka kakaretso, mme morena a be le lona bohle ha re etseng thapelo. Ntate Modimo re lebohile ka monyetla o re fileng ngwana wa bosebeletsi ntate ya halalelang, hobane ha ile hantle mosebeletsi bona o ka nna wa boetsa fela ka seqo e le wena kapo wa boetsa ha mmoho le manyoloi fela, empa o hlomphile bana ba batho ka hore o kopanele bosebeletsi bona le bona e le baetsa dibe, e le batho ba nama le madi. Ao Modimo wa rona re leboha ka tsela e kgethileng. Hang hape moo ho sebeleditsweng wena Modimo wa rona, hlonolofatsa o atolose o atise. Moo ebang re sebeleditse rona ntate ya halalang, tlosa o kgothometse o hlakole o bo re lebatse ntate ya halalelang. Tshehetsa tshebeletso ena ho le ba pele, hobane ruri re a elellwa hore ba bangata ba fumana ditaba tsa hao ka yona. Ka hohle ka moo Modimo wa rona re batlang ho sebeletsa ka teng, re kopa o matlafatse o hlonolofatse. E ba le babui nakong ena eo re tlang ho arwana le bona, hlonolofatsa ntate Ntsoele ka hohle, hlonolofatsa le rona ba ntseng ba etsa mosebetsi ona, lebitsong le letle le leholo la Molodi Jesu. Amen. Amen. Re lebohile haholo, mme ke nke monyetla ona hore ke lebohe ntate Thapelo Letiti, ntate Seiso Mokuditi, ntate Moribe Lethapa, bao ba ntseng ba tsheditse ka morao ka moo ho bona hore tsohle di tsamaya ka thello, tsohle di tsamaya ka nepo. Ho fihlela re betse re kopanang hape Sabata se tlang ho latela mehauhelo ya morena. Amen. Ha re bye bye babui ba kgaba. Bye. Amen. Bana beso mo ka Gauteng ka mo. Amen. Le ka Fixbera ka mo.